Келіп те айттым, ішкәлі құштылар. Сәлем, қыздар. Сәлем. Ошы түңірәкті бұяғам? Қыздар, мен келгенді күттігіз білді? Әйе, негіне күттігінді. Бүгін мен Әбиәлі районы Ярлықап ауылында Мөліковтар ғайләһендә Нурзила менән Ангегөлгә құйма бұяшам. Зур, тату ғайләлә яшәү күптәнге хаялым минең. Без ғайләлә қусты менән икәү генә. Шуға ла күп балалы тиҫтәрҙәремдән көнләшәм. Улар күмәк, тату, берҙәм. Эштәре лә арамлы, байрамдары ла күңелле, балалары ла аҡыллы. Мине лә ҡулас йыйып ҡаршы алалар. Ни тиһәң дә артыҡ бала булмай. Күмәк булғас рәхәт, аш та тәмле, эш тә арамлы, көн дә күңелле үтә. Иҫтәлеккә фотола ҡала. Безнең проектта фотограф ҡала ишетерлек. Ул һәр мәлде фотоға төшөрә. Шулай итеп, зур татыу ғаиләлә бер көн үткәрәбеҙ. Уларҙан аш, эш һәм күңелле һөйләшеү. Ә беҙҙән иҫтәлеккә фотоальбом. Әсәй ҡапҡаны буяғып тигәс, инде мин әйҙәгеҙ түңәрәк төшөрәйек тип идея тәҡдим иттем. Түңәрәк сөнки ул бит инде бөтөн, беҙҙең донъя ла бөтөн, беҙҙең ғаиләбеҙ ҙә ҙур булғаны өсөн түңәрәк төшөрөргә булдыҡ. Өлкәндәре беҙҙең атай әсәй тип, бәләкәйҙәре балалары тип уйлаһаң була. Хәҙер аңланым. Беҙҙең 4 ҡыҙ, 1 малай. Улар күп түгел беҙҙең өсөн. Һәр береһенең үҙҙәренең тәүфиғы менән, үҙ ризығы менән, үҙ бәхете менән тыуа. Әнигөл әйтә, ҡыҙым, әсәй, нишләп һин мине иң һуңғы таптың, ти, мине беренсе тапманың, ти. Апайҙарым үҫеп сығып киттеләр, ти, мин бер үҙем генә өйҙә, ти. Тағы ла ише берәү табыр кәрәк ине, миңә иптәш булыр ине, ти. Иптәшемдән дә уңдым, балаларымдан да уңдым. Иптәшем уже 27 йыл ҡырҙа эшләй, беҙ өйҙә балалар менән. Мин үҙем дә күп ғаиләлә үҫтем, иптәшем дә күп ғаиләлә үҫте. Беҙ күмәккә өйрәнгәнбеҙ. Ошонда килеп йәшәй башлағанда, Рамаҙанға бер 3 йәш булған микән. Шул мәлдә беҙ 11-12 бала булып китә торған йәй көндө. Бер өҫтәл ултыртып ҡуялар Лилиә балаларҙы. Уларҙы ашатып, шунан икәүләп ултыра торған. Миңә тағы эш ҡуштылар. Батырҙы ҡарарға. Юҡ, булама. Әсәһе ҡасан килә икән? Әсәһе килде. Алһыу апай, һеҙ ғаиләлә иң өлкәне. Үҙем дә беләм, өлкән булыуы ул яуаплылыҡ өҫтәй. Өлкән апай булыуы әлбиттә яуаплылыҡты өҫтәй инде. Бер-беребеҙҙе ҡарап, бер-беребеҙгә иғтибарлы булып, бергә үҫтек. Атай-әсәйебеҙ, Аллаға шөкөр, беҙгә иғтибарҙы тиң бүләләр. Һәр яҡта беҙҙе үҫтерергә тырышалар. Әлеңге мәлдә ни ҡайҙы аҙнаһына 3 тапҡыр әсәй үҙе музыкальныйға алып йөрөй. Ул фортепианола уйнарға өйрәнә. Һәр беребеҙҙе төрлө түңәрәктәргә йөрөттөләр. Ниндәй мөмкинселектәр бар, һәр береһе менән ҡулланырға тырыштылар. Һеҙ бәләкәй саҡта нимә менән шөғөлләндегеҙ? Мин бейеү түңәрәгенә йөрөнөм. Һеңлеләрем кеүек һүрәт төшөрөргә лә йөрөй торғайным. Әммә мин сәнғәт яғына барманым. Медицина һөнәрен һайланым, фармацевт булып эшләйем. Ни өсөн барманығыҙ? Атай әйтте, ғүмер буйына бейеп йөрөп булмай инде сине. Шул әсәй булараҡ, әлбиттә, әсәйем атайымды нығыраҡ төшөндөм. Улар беҙҙе шундай иғтибар менән ҡаранылар. Һәр беребеҙгә бер тиң бүлделәр. Мин дә киләсәктә тағы ла бәпестәр булһа, иғтибарҙы тиң бүлергә тырышырмын. Һәр береһендә бер тиң яратырмын. Алһыу ҡыҙым, өлкән ҡыҙым, үҙенсәлекле. Ул һәр ваҡыт ошо йүгереп йөрөй торғайны. Ул әле лә эшләй башлаһа, йүгереп эшләй. Уҡығанда ла тиҙ генә уҡыуын бөтә лә уйнарға сығып китә торғайны. Уйнарға яратты инде. Өлкән ҡыҙым фармацевтиканы бөтөп ҡалғандар, эшкә төштө, кейәүгә сыҡты. Ул атай өләсәй итте беҙҙе.
2 катлы получается. Ничего, Тон и чуть-чуть подъем. Еще Был кемдең эштәре ул? Был минең һәм Азира апайымдың эштәре. Был кемдеке? Был Азира апайымдыкы, быныһы минеке инде. Һин нимә төшерергә яратаһың? Мин күбеһенсә табигать төшерергә яратам. Был ер, ул ана ердәге ер инде, уны төшерергә маташтым, таудар, унда бездән бакса бит инде. Рустам, нисек? Тигенме? Так. Әзрәк был яккарак. Шулайрак. Ул ягын өскәрәк. Бәлки тагын өскәрәк күтәрәйек. Өскәрәк булһа, монда икенсеһен, Әйе. тагын өскәрәк. Әйдә калгандарын эләк. Һәр береһенә вакыт бүлер кәрәк. Һәр береһен күрер кәрәк. Нимәгә кызыксыналар? Балаларга мин журнал, газеттар яздырдым. Әлилә вакыт бүләбез. Улар нимә әйтә, шуны үтәп торабыз. Уларга без нимә әйтәбез, улар безгә шуны үтәйдәр. Нимәне ният итһәләр, без уларга шулай ярдәм итеп торабыз. Һәр бала үзе тырышалар дип уйлыйм. Тик вакытында шул неде югалтмай гына уларга теге тура юлды өйрәтер кирәк дигәнгә уйны шул үзләренең юлын ярдәм итеп бәрергә кирәк. Улар тырышып берәйме эшләйм дия, без ярдәм итәргә торабыз. Лилия дә ярдәм итә, мин дә булышлык итәбез уларның менә тырышлыктарына. Нимә тегәһең? Рустам, мин капсыктар тегәм. Нимә өсөн? Мин магазинга барганда үзем менән һәр сак капсыктар алып барам һәм ошо капсыктарга мин яшелсә, емеш-еләк һатып алам. Чөнки минең уйлавымча, әгәр һәр кеше үзенә ашлай итеп капсыктар тегеп, магазинда пакеттар һатып алмай башлай икән, димәк безнең дөнья тазарак була. Әҗилә, экологиягә баш күлле сумыңды гаиләң нисек кабул итте? Әсәем дә, атайым да, әлбиттә, мине куәтләп торалар. Бер вакытта ла юк, улай итеп эшләмә, нимәгә улай итәң дип әйткәндәре булманы. Нисек ярдәм итә алалар, шулай ярдәм итәләр. Өйдә булганда без бер вакытта ла бер нәмәне лә ташламаска тырышабыз, һәр нәмәгә үз урынын табырга тырышабыз. Азия кызым мәктәптә алтын медальгә бетте. Быелгы елда бакалаврды Башкортстан дәүләт университетының журналистик факультетын кызыл дипломга бетте. Biz şuğa bardık, kıvandık. Onun üzerine göre üzünselikli küldek tigip giyine. Kağızdan işlep indi. Bizzat xodu material tegen gök. Üzünün proyekti var bittin. Şunun buysa şul tırıştı indi. Üzünselikli indi. Onda bir balala başkası onday giyimde bulmanı. Ekologiyaмен buluşluk eti şul tigi. Nisik haklarga, tabiatı men bik rızamın. Azil alып бара екен, экология нейді, олма дөрөт инде. Өйгө өлгөрмәгән үзенең эшен эшләһен, безне куандырһын. Һәр кемнең үзенә күңелне яткан эше булһа, улакта буга дөньяга төләйеңләр. Сәлам, дуслар, ә миңа башкорт блогерлары ярдәм итәсәк. Менә Айзиләбез бәләкәйдән тырыш булды. Бәләкәйдән ул һөйләп тора торгайны. Ошо кунак килһә безгә, гел ул һөйләй торгайны. Ул тыргызга басыр ине, һөйләй ине, йырдар ине, бейер ине. Әсәй мине менә карап ултырырһығыҙ әле менә телевизордың экранында. Мин шунда һөйләп торасакмын дип әйтә торгайны. Аллаға шөкөр, ниәте тормошҡа ашты. Менә беҙ уны һәр ваҡыт ҡарап торабыҙ телевизордан, ҡыуанабыҙ. Нурзилә менән Айзилә һәр ваҡыт бергәләп киноға төшөрә торғайнылар. Төрлө ҡыҙыҡтарын төшөрә торғайнылар. Шунан үҙ аллы көлөшөп, беҙгә күрһәтерҙәр ине. Менә әсе ҡара, беҙ шулай итеп төшөрҙөк, былай итеп төшөрҙөк. Һәр ваҡыт шулай итеп төшөрә торғайнылар. Маҡсаттарына ирешеп, Кәсим Дәүлеткилдиев гимназияһын уҡып бөтөп, ҙур юғары уҡыу йорттарына уҡырға инделәр. Үҙ тырышлыҡтары менән, үҙ маҡсаттары менән шулай беҙҙе ҡыуандырып атай әсәйҙе. Нурзия ҡыҙымаға килгәндә инде ул үҙе үткән йыл 11-нсе синыфты бөтөр алдынан Мәскәүгә барды. Бер проект бар, шул Рәсәй дәүләтенең буйынса Төркиягә уҡырға. Беҙҙән кәңәшләштеләр. Беҙ алдыҡ инде әсә ата. Шунан имтихандарын тапшырып ҡайтҡан. Көттөк, августың урталары тейне. Ахыр юҡ, шунан барып
шул БГУга кагазларын берген шул нидән документларын. Иканнан хәбәр килгән, кире бар документ алдык та шул Төркиягә укырга барды инде. 1 ел укып кайтты. Охшайдым төрек сөйләшү бергәс. Айзилә, Нурзилә, мин һеҙҙе күптән беләм, ләкин ғаиләгеҙ менән танышҡас, бөтәгеҙҙең дә шул тиклем шәп икәнен белдем. Беренсенән ата-әсәгә рәхмәт дип әйтергә кәрәктер. Әйтәбеҙ рәхмәт, һәр саҡ рәхмәтлебеҙ. Сөнки ысынлап та, мына мин 5-нче кластан, 9-нчы кластан алыҫта уҡыһаҡ та, атай менән әсәй беҙҙең һүҙен тотабыҙ. Улар беҙҙең өсөн һәр саҡ ихтирам. Һәр бер эште лә улар менән кәңәшләшеп эшләйбеҙ инде. Ата-әсәйегеҙҙән ниндәй үрнәк алаһығыҙ һәм ғөмүмән әйткәндә улар ниндәй? Әсәй беҙҙең шәп. Әсәй шәп эшләй. Уның скоростына беҙ беребеҙ әле барып етмәгәнбеҙ. Атайыбыҙ беҙҙең уйлап эшләй. Атай һәр саҡ үлсәй, бер нәмәкәй ҡатырға булһа, үлсәй, бөтөн ерен үлсәп, шунан һуң ғына эшләй. Һәм ул тыныс эшләй. Миңә нимәһе оҡшай, беҙҙең атай шулай күңелле. Мәҫәлән, әсәй ҡайһы бер мәлдә ҡаңғырып китһә, атай Түркчә акылма келdi. Ул ҡайҙа түрксә һөйләй. Шаяртып алла, әсәй ҙә ҡыуана, беҙ ҙә шатбыҙ, барыһы ла тыныслана. Һеҙ бер-берегеҙгә оҡшашһығыҙ, әйбет. Бөтөн кеше әйтә беҙ оҡшаш, әммә беҙҙең характерҙар төрлөсә. Минең уйлауымса, беҙҙең был донъяға ҡараш оҡшаш булһа ла, беҙ был донъяны төрлөсә күрәбеҙ. Һәм беҙҙең шулай уҡ бер серебеҙ бар, бит Нурзилә. Ул нимә аңлатаһы? Әйтмәйбеҙ. Һеҙҙең ғаилә кәңәшмәһе әллә советы буламы? Була. Мәҫәлән, Рамазанды ҡайҙа уҡырға бирергә артабан. Был беҙҙең өсөн. Ул үҙе лә һайлай, әммә беҙ барыбер ҙа кәңәш итәбеҙ. Сөнки 16 йәштә үҙеңә ҡайҙа кем булырға, ул барыбер ҙа ауыр бит инде. Беҙ бөтәбеҙ дә төрлө ҡалала инек. Нурзилә Эскешәһәрҙә, мин Өфөлә, Алһыу апайымында атай эштә ине. Беҙ бергәләп WhatsApp аша шылтыратыштык та 4 тәүләп. Ҡустыбыҙҙы ҡайҙа уҡырға бирәбеҙ? Әллә 10-нчы классҡа барһынмы дигән конференция үткәрҙек. Әммә барыбер Рамазан үҙе хәл итте. Ул артабан колледжға барырға тип ниәт итте. Рамазан ул үҙһүҙле, уның характеры бар һәм ул үҙе лә тырыш, маҡсатлы егет. Һәм ул гитарала уйнай. Ул үҙе өйрәнде. Гитараһын аҡсаны ул шулай көтөп, аҡса эшләп, үҙе миңә кәрәк тип, был да инде уның характерын аса тип уйлайым. Беҙ аларҙы ошо яҡҡа ҡыуабыҙ. Ошо яҡҡамы? Ҡайҙа ҡыуабыҙ? Ана унда. Урманға. Туғайға. Һәр һин ошонда ишекте тотоп тор. Хәҙер ҡыуап киләм. Так. 1, 2. О! 3, 4, 5, 6. Рамазан, мин 2 генә тип уйлаған ул. Улар 6. Уларҙың исемдәре бармы? Уларҙың исемдәре мына Муйыл, был Жигули, был Мартин, был Бүләк, был Йөрәк. Беҙ йәйәү ҡыуабыҙмы ул? Юҡ, Рөстәм, беҙ хәҙер мотоцикл менән уларҙы ҡыуабыҙ. Матай менән? Так. Әйҙә, йүгер. Әйҙә ултырайыҡ. Оҡшаймы? Мына 4-нче малайыбыҙ, Рамазан улыбыҙ. Уға мин таянып торам инде. Ата ҡырҙа эшләгәс, һәр ваҡыт Рамазан, әйҙә шуны эшләйек, улым әйҙә мыны эшләйек, малға алып сығып китәм. Ярай әсәй, хәҙер эшләйем, хәҙер үтәп ҡуям эшеңде тип эшләп ҡуя инде. Нимә ҡушһаң да ҡулынан килә ата һымаҡ. 59-ҙы бөтөп, Магнитогорск ҡалаһына уҡырға инде. Рамазан улыма килгәндә минең беренсе ярҙамсым. Бәләкәйҙән техника менән шөғөлләнә. Бәләкәй трактор һатып алған, шунда бар эште эшләй инде. Утынын да барып тиеп алып ҡайта, бесәнен дә
Әсәне ярдәм итә. Мин өйдә булмаганда ул ирдәр эшен башкарайын бар эштелә. И үзен хуҗа итеп тоя башлана үткән һайын. Әдә Рөстәм, үт. Да инде. Әсәй, атай. Бар. Мына әдгә ярдәмсы килде. Әйдә, безгә ярдәмчылар кирәк. Әйдәгез ярдәм итәм. Парк кырканың бармы? Юк, харык, кырканым булманы шул. Рөстәмгә һәйбәт кенә кайсы бирегез. Кайсылар бөтәһе һәйбәт. Әйдә тигәт. Ошолай. Бул харыктың исеме нисек? Бұл харыктың исеме Рамадан. Миша. Улай түгел, Олай Рөстәм, түгел. мына ошолай. Шулай. Кулыңнан ошой батаһың бер як кулыңна, ана шулай кыркаһың. Тирен электре берме. Әйдә. Так. Ошулаймы? Әйе. Бу араһына. Рөстәм, әйдә тидерәк. Һиңә тагын 11 харык калды әле. Ой, кайда элеккәнмен икән? Рамадан, һин нимә эшләмәң ул? Һинеке яхшырак килеп сыгала. Эш еңелдән түгел. Так, иптәш Миша, һеҙгә ниндәй прическа? Проборлымы, проборһыҙмы? Буласаҡ ойоҡ. Көҙгө йөн ойоҡ булмай, яҙғы ғына йөн ойоҡ була. Көҙгө йөн бойма баҫалар. Ул ҡатыраҡ инде. Нисек? Ҡаты инде. Ишмулат ағай, һеҙҙең тышта эштәрегеҙ ныҡ күп. Бына бөтә эштәрҙе лә ғаиләгеҙ менән эшләргә яратаһығыҙмы? Бергә дә эшләйбез, бар эштелә. Хайнап тормайбыз, ҡатын эше, ир эше дип. Эсен нитмә, кәрәкмәме? Был түшәге ала ҡышҡылыҡҡа. Унан Һыуыҡ булмаһын өсөн. Ябалаҡтан йөн ал, бүҙененән май ал, ҡырмыҫҡанан өйөр алып кил, айыуҙан өрк, бүренән ҡурҡ. Әйҙә, тор балҡай. Әйҙә, хоп. Әйҙә. Хоп. Югерҙе. Бына ауылда эштәр етерлек, спортзалға үрмәң дә була. Булған эш һинең кәүҙәңде нығытайын. Үҙеңә генә китә. Үҙеңә генә китә. Хәҙер мына балтаны ошолай итеп тоталар. Уң ҡул алда, һулаҡай осонда. Һәм күтәргәндә, күтәрәңдә, уң ҡулыңды һулаҡайыңа ҡушаң, һәм ошой төшөрәң. Аңланым? Аңланам. Һин балта тотҡаның бармы? Юҡ, бер ҡасан тотҡаным юҡ. Һәм беренсегә тотаң. Беренсегә тотам. Рөстәм, беҙҙең ауылда газ юҡ бит. Тот. Һиңә. Рамадан, һин бөтә эште лә беләһең. Ҡасан утын ярырға өйрәндең? Утын ярырға мине атай бәләкәй саҡта балта тотторҙо ла, мә яр тине. Һин ярҙыңмы? Мин ярҙым. Мына Рөстәм, атай менән әсәй беҙгә шулай тәртипкә өйрәттеләр. Улар эш ҡушып китәләр, беҙ өйҙә тик ятырға тейеш түгелбеҙ. Ниндәй эш ҡушалар, шуны эшләргә тейешбеҙ. Беҙ 12-гә саҡлым йоҡлау юҡ беҙҙә. Вот. Мин аҙыраҡ күрәм балаларҙы. Аҙыраҡ тигәндә барыбер бер ай буйына мин көнөндә, төнөндә өйҙә. Бер ай өйҙә булмағанды, бәлки мәҙерәк ҡайтарамдыр да инде. Может, ҡайтармайым, белмәйем. Мына бәләкәй ҡыҙым 15 көндән һуң шылтыратһам, алмай торған телефонда. Һөйләшмәй минең менән. Хәҙер ҙурайғас, уже хәҙер һөйләшә башланы. Һин нисә йәш? Миңә 7 йәш. Һин мәктәпкә йөрөңмө? Әйе. Ҡайҙа йөрөйөң? Гимназияға. Ул ҡайҙа ул? Ул Асҡарҙа. Асҡарҙа. Был ағасҡа нисә йәш? 100 йәш. Һин кемгә оҡшағанһың? Әсәйеңәме, әллә атайыңмы? Үҫкәс кем булаһың? Стоматолог. Стоматолог? Тимәк, кешеләргә теш ҡуйҙыртаһың инде. Ҡыҙыҡ. Бөтәбеҙҙә бармы? Рөстәм ҡайҙа ул? Рөстәм! Килет.
Әйдә, ултыр бында. Қайда барабыз? Комалаққа. Әйдә. Алаңмын. Қарарат. Так, қандай? Рүстәм, һин комалак йыйганың бар инеме? Юq, бірінші тапқыр ем. Вау. Безнең гаиләләр күп нәмәне беренче тапкыр эшләп карый. Бынан кайтаһың да кәләш алаһың инде, Рөстәм. О, карагыз әле. Моны совсем һәйбәт булды. Моны әсе кара әле. Калай матур гына. Все, ипләп кенә, агасты ипләп. Кырктым. Кана еще берәү бар. Тагы берәү. Күрдем. Ана шулай хәзер уратып сыгара. Буны адакта тартырбыз инде. Рөстәм, кайткастан артабыз. Рәми Гарипов бала булып булмай. Тик баласы хәсәк кайтып килә торган ил. Күңел гөлдәреңдән саңын кагып, мәңге сафылап, назалап торган ел. Һин дөньяны якын күрһең килһә, бала күзе менән бакуга. Дөнья шундай сагыш, шундай гаҗәп. Исең китерерлек бит дөньяга. Кояш сыга сык-сык тип һаман болыттарга һузһам кулымды. Кояш, эй, һин балалык кояшым, гомер буе яктырты юлымды. Менә шулай атай менән әсә янында безнең Нигөл генә кала, атай менән әсәйне кыландырып торыр дип уйлайм, кыландыра, хәзер дә безне. Әйе. Аллага шөкер, без бәхетле. Әйе. Безнең гаиләлә атай күзе иң өстендә. Балалар һораһа берәйнәмә, мин әйтәм, атайыңдан балакаем һораяк та иң тәүдә, шуннан үтәп куербыз. Әйе, иптәшем һәр вакыт Лилия әйтә. Атайдан һорагыз, атайга ничек уйлап нитә? Ризалык бирәме һезгә, юкмы? Ул ризалык бирһә, мин дә бирәм дип шулайрак нитә инде. Дөрес инде, уны шулай тәрбияләп үстергәннәр. Ул да кызларны һәр вакыт шул үзенә тәрбияне бирергә тырыша инде. Менә Рөстәм бездән әбиәләргә юлга шулай инде. Тәүдә катын-кызлар аш әзерләй, без көтеп торабыз да, хуҗа кеше авыз итә инде беренче тапкыр. Аш тәмле бишкәнме, юкмы? Шулай дип, бисмилла. Күмәк булгас, күңеллеләр инде. Аллага шөкер. Күңелле. Туйдым. Көтіп тұр Рөстәм, әлі бізде хоғындыру йолағы бар әлі. Оқана берелік асаңды. Кеше аша бүтә, 5 бармақты алдырда алманы өсөн, һәр біріне аша деп касана алып берелер. Қонақтарға. Аша еңінде. Хәзер ысынлап та туйдым. Рәхмәт һеҙгә. Һаулыҡҡа һиңә булһын. Һеҙҙең ғаиләгеҙ менән үткән көнөм ысынлап та хәтеремдә ныҡ ҡаласаҡ. Мөмкин булһа, тағы бер дә ҡайтайым әле һеҙгә. Һәр ваҡыт ишек асыҡ бында. Без һине Рөстәм көтөп ҡалабыҙ. Алла бирһә, тағы ла кил. Ярай. Қалда қой. Һәр бала үҙ ризығы менән тыуа, үҙ юлы менән бара. Нимә генә тиһәләр дә, ҙур ғаиләлә тыуған бала аҡыллы, уңған, үҙ аллы булып үҫә. Күмәк ғаиләлә артыҡ бала булмай. Мин быны ҡабат-ҡабат иҫбат итәсәкмен. Әйдәгеҙ дуҫтар, йырлайыҡ бергә, иң матур йырҙарҙы һайлап ҡына.
Иң матур йырҙарҙы һайлап ҡына, йәшәйек донъяла һайрап ҡына. Иң матур йырҙарҙы һайлап ҡына, йәшәйек донъяла һайрап ҡына.